Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũthenya wa matukũ 26 ma mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2024. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Maũvoo ala ũmbanĩw'e na kũetewe kwaku nĩ nyie Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya amwe kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ. Minista wa ũiiti Masakũ Ndakĩtalĩ Yũmbi ayasya andũ 23 nĩmaendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla ĩtiie andũ 10 mate thayũ kũya Katangi. Ũla mũtetheesya wa Ndakĩtalĩ Benjamin Mũthoka ũnũũkonanw'a na kumĩthya mũmanyĩw'a ĩvuku ya kauntinĩ ya Makueni nĩwathakw'a kotinĩ wa Makindũ ũmũnthĩ. Mũyũmbe wa Masinga Joshua Mwalyo easya silikalĩ nĩtonya kwongeleela ilovia sya NGCDF. Na mũsili mũnene wa makoani Martha Koome nũkũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkitana na maũndũ makonetye ũlũsani. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Masi Kĩtaka, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915 ĩũlũ wa maũvoo ala tũkwĩthĩwa tũiũnengelelya kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Benjamin Mũthoka, ũla nĩwe mũtetheesya wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ wa Makindũ kauntinĩ ya Makueni, ũkũkonanw'a na kumya ĩvu ya mũmanyĩw'a ũmwe wa form 4 nthĩnĩ wa sukulu ũmwe kũya Machinery nĩwaumĩlw'a kotinĩ wa Makindũ na asikatwa mavĩtyo atatũ kĩatĩanĩsyo yĩvo, ĩvĩtyo ya kumya ĩvu, ĩvĩtyo ya kũnenge mũmanyĩw'a ũsu ndawa ya kumya ĩvu, na ĩvĩtyo ya kũaa kaũkenge kau. Mũthoka eĩvikĩte mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũsu wa Makindũ, Arnold Omurwa, vala wakaĩa mavĩtyo asu onthe. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge, mũandĩki wa maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Mũtongoesya wa makoani kotinĩ ũũ wa Makindũ nĩ kana Mũthoka na mwĩsilĩlwa ũngĩ ũla ũteĩvikĩtwe kotinĩ ũũ twĩ matukũ 19 ma mwei wa mbee mwakanĩ ũũ nĩmaumisye ĩvu mũmanyĩw'a wa form 4 wa sukulu ũmwe ũla wĩ Machinery na asyoka asikatwa kũmũnenga mũmanyĩw'a ũsu ndawa ya kumya ĩvu, vamwe na kũaa kaũkenge kala kaĩ ĩvunĩ ya mũmanyĩw'a ũsu. O na ũu wĩ o vo, Mũthoka nĩwakaĩa makoani asu onthe atatũ vala kwĩsĩla mũtetei wake wakũlya koti ũsu ũmũlekye na bondi aendee kũsila ĩkoani yu e nza wa koti. Ateo mũsili wa makoani kotinĩ ũsu atw'a kana Mũthoka aĩlĩte kũendeea kũsiĩĩwa nĩ volisi nginya matukũ 5 ma mwei twathi wa katatũ, vala nĩw'o koti ũsu ũkatw'a kana nĩwaĩlĩte kũnengwa bond. In determining this issue, I note that the complainant herein, FNT, is a minor of 15 years. Section 8 of the Children's Act states that in all matters, the right of a child is of primary importance. So, taking cue from the said provision of law, I order as follows. Number one, that a pre-bail report be filed in court within 7 days from the date hereof in the interest of the minor child. Number two, the accused shall remain in custody. He shall be afforded medical treatment by the relevant authorities if need be. The number three, pre-trial and pre-bail report on 5th of March 2024 before court number 1. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala mũyumbe wa kaunti ya Makueni Mwandu Rose Mũsyoe mwamba na makundi kĩvathũkany'o ma kũkitana na syĩko sya ũnyamaasyo kwa amwaitũ na syana matongoesya mĩatĩanĩo ya lelũnĩ sokonĩ wa Kibwezi ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya syana kũnyamaaw'a, vala maleela na kũsilĩla makoani ma kũnyamaaw'a kwa amwaitũ nza wa koti kana kangaroo courts. Sisi kama akina mama wa Makueni tumekataa kangaroo courts. Hatutaki koti za machifu. Hapo na huku. Tafadhali, Martha Koome, tunaomba ukaweze kuongezea majaji hapa ili kesi ambazo ziko kotini zikaweze kumalizika, maanake ni nyingi. Kuna wanaume walifungiwa huko zamani na kesi hazijafanywa, na pia walikuwa wamesingiziwa hawana makosa. Kuna wale ambao walifanya makosa waanze. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee nĩ kana nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwaweta silikalĩ nene nĩvatonyeka ĩkongelanga ilovia sya kĩnandũ kya NGCDF kuma milioni 175 nginya milioni 200 ĩtina wa silikalĩ kwendekethya budget ya trilioni 4.2 nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mwaka wa silikalĩ wa 2024, 2025. Mwalyo aneenea ũũ sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũsinginĩ, vala ĩngĩ waumbũla kana nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ũneenany'a wa wenda na alimũ anene vamwe na asyai nĩ kana kũmatetheesya ũĩvinĩ wa fees, vala yu makaĩvaa ilovia nini kwondũ wa syana syoo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo Ben Mũsaũ. Aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa nyũmba nzaũ ya ũkoma amanyĩw'a ma 8 sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũsinginĩ, Mwalyo nĩwaweta ta ũkũendeea na kwaĩlya kĩsomo kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Masinga kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF. Aiweta kana nĩvatonyeka ilovia sya kĩnandũ kĩu ikongeleka nthĩnĩ wa mbajeti ya trilioni 4.2 ĩla yendekethetw'e nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa mwaka wa ũthũkũmi wa 2024, 2025. Yu bursary nĩ milioni 68. Na nĩkyo kĩtumi tũnavangie twĩ na kamiti ya NGCDF, twasya twĩmũnenga mala elĩ kwa mwaka. Twĩmũnenga yu kyumwa kĩĩ, na taamu ya katatũ tũisyoka tũmũnenge. Na ũndũ ngwona ĩkinya ya mũsumbĩ ĩendete, yĩkinya yu, nũndũ yu budget ya mwaka wa 2024, 2025 nĩ 4.2 trillion. Na nĩwĩsĩ CDF ithyĩ tĩkĩtaa ũkama vau, budget yaya yathi ĩũlũ, ithyĩ twatheka. O ĩngĩ, Mwalyo easya kĩthito kya kũmatw'ĩĩka asyai ũĩvinĩ wa fees yu nũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ũneenany'a na wanda o vamwe na alimũ anene na asyai nĩ kana kũmantha walany'o mũseo wa kũmatetheesya asyai asu kwĩthĩwa mayĩĩva ilovia nini nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees kwa syana syoo. Kwoou wĩsaĩthĩa kĩla taamu tũkamũnengae kyaũ? Bursary. Ethĩwa kana kaku ke ndei, ũkamanthaa o kyaũ? O tũnini, ila ingĩ syonthe iyĩkwa nĩ CDF. Ti sawa? Tiendee nesa kana tiendee naĩ? Kĩla kĩngĩ tũendee nao nĩtũũneena, nĩngwĩtya alimũ twĩke public participation. Vau vangĩ eka ndikali empty, nĩmwonie ũndũ tũtonya ũmeki sukulu sitũ wĩthĩe iikũĩvwa fees. Wĩthĩe asyai mesomethya syana free, mayĩĩva kaindo kanini, 1000 kana 2000, kana 1000 kĩla taamu. O kavindanĩ kau, Mwalyo nĩwavingũa mĩlati ya ũthũkũmi kĩlio mbungenĩ kĩĩ, o ũndũ ũmwe na ũnengana mavalũa ma bursary, aiweta wĩa mũseo ũtongoeaw'a nĩ mĩvango myaĩlu. Nĩtooka ũsindũa ĩla yĩtawa strategic plan yitũ, nĩ kenda mũmanyae tũendete kuma A to B. Mũsũngũ asyaa ũkalea plan, wĩtha wa plani ũvalũke. O naitũ twĩenda ivundĩsyo. Ũkaplanĩaa syĩndũ syaku nesa, kamũsaala kaku nĩo mwĩso wa mwei ũkasyaa nĩĩka kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ. Lakini ti kusũsya mbesa mũvukonĩ na ũisyoka sokonĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kulikuwa na sherehe. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ. MCA wa Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua, Charles Mbuva, nĩwenda amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ maiketĩkĩle kũlika ũtetinĩ wa tene na kwananga ũthũkũmi woo, ĩndĩ makwatĩanĩe kũsukuma na kũvĩtũkĩthya mĩlati ya maendeeo. Mbuva aweta kana ndeto mbingĩ sya kĩ-ũteti ila ikũsĩĩwe kauntinĩ ĩno iinesa kweekya kana kũthingithya ũthũkũmi kauntinĩ ya Masakũ, na ala methĩĩtwe maiweta ũthũku ĩũlũ wa kaunti ya Masakũ mesukumĩa mawendi moo ene, kĩndũ kĩla kĩteũsa ũtethya mwene nthĩ. O ta ũu wĩ o vo, nĩwathuthya atongoi ma kĩ-ũteti kũvĩndũa kĩthĩo kya siasa na kũnenga atongoi ala manyuvwa mwanya wa kwamba ũthũkũma na kũmakosoa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Twĩkwatĩanĩe nake Boni Mũtĩsya. Ainengane syeki sya mbasarĩ kĩsionĩ kyake, Charles Mbuva amenda ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ malilikane kana nĩ ĩvinda ya ũthũkũmi na maimatha nzĩa mbaĩlu sya kũlũnga ũtongoi, ĩndĩ ti kũendeea na kũthea mwanĩko. The MCAs, twĩ tene mũno kwambĩĩa kũkita silikalĩ mwaka wa kelĩ. Twĩ tene mũno, siasa syĩ kũasa mũno kwambĩĩa kũkita silikalĩ mwaka wa kelĩ. Etha kwĩ o kũndũ kwĩ mathĩna, tũneenany'e na ũtongoi, tũneenany'e na executive, tĩkalũnga. Mũndũ ũyũ ũkitaa na mũndũ ũkũmũtavya ayĩw'a. Nye ndyaaona komitii ila syonthe nĩkalaa mbungenĩ. Pala toona ve kathĩna, nĩtĩtaa waziri ũla concerned. Pala toona kaũndũ kateũelea, nĩtĩtaa chief officer ũla concerned, tĩkamũkũlya makũlyo, akatũsũngĩa. Kĩndũ kyasũngĩwa na wĩanĩu, nĩwaĩle ũsyoka ongelete tavo. Kwoou ene nthĩ nĩmũhakikishĩa kana Masakũ iko imara. Kĩla kya vata waweta kwĩ atongoi nĩ kũendeea na ũkwata mbau mĩvango yonthe ya ngavana wa kaunti ya Masakũ. Machakos hoye! Lion hoye! Lion Tibim! Na ma MCA kwenda na ũsukumĩa na kũete mĩlati ya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Vaa imenda ateti kũvathũkanasya ĩvinda ya ũteti na ya ũthũkũmi no kana mwene nthĩ akwate maendeeo maseo. Serikali wa gavana Wavinya wĩ imara na nĩ fully functional. Na assembly ya Masakũ yĩ imara na yĩsĩ wĩa wayo, na twĩ ĩtina wa gavana tũ execute vata ũla watũtwaie ũtongoinĩ. Nũndũ ngavana athũkũma, naitũ ĩtathũkũma. Ithyĩ ta ma MCA tĩthũkũmaa tĩ ngwatanĩo na ngavana, nũndũ wĩa ũla ũthũkũmawa ĩ county government nĩw'o ũthũkũmi wa ngavana na now'o ũthũkũmi witũ ta ma MCA. Syoa iambĩte iitumaa ng'ombe itanyw'a kyaũ? Syoa siendeea na ũamba, na ng'ombe syĩnyw'a kĩw'ũ ikolee, na syakola nitonya ũkyumaĩa. Na ĩndĩ ngĩkũlya andũ ma siasa, tafadhalini, tamina siasa, syokaai wĩanĩ ũngĩ. Ekai ũtinda mũlikĩtye andũnĩ maitũ ũteti, ona ĩvinda yĩte ya kyaũ? Yĩte ya siasa. Nĩmwenda siasa itwae mũvululizo? Nĩmwenda ũthũkũmwa? Wĩa nũtonyeka ve siasa? Ĩngĩ iweta kana maũndũ ma ũteti ala maendee na ũkũsĩwa kaunti ya Masakũ mainesa ũthingithya ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, na kana ateti aingĩ ala methĩĩtwe maineena maũndũ kĩvathũkany'o maendee na ũsukumĩa maũndũ moo ene na kũlwa nĩ mwene nthĩ. Kwoou nĩngwenda ũneena nasye kana vai kĩndũ kĩ Masakũ kĩla mũĩw'a no andũ maatĩĩe mawendi moo ma kĩbinafsi, na mũndũ eona alonza lonza ta ũtonya ĩthukĩĩw'a. Na angĩ melonza lonza nĩ kenda metwe mesũvwe, metye kĩndũ mesũvwe nakyo. Na ithyĩ tĩtavĩtye ngavana, vaa vai wĩsũve, mũndũ natethye wĩa ũla wake. Mũndũ akalonza, akalĩsa kĩtĩnĩ, akavaũũka nthĩ. Ĩ, nũndũ kwĩ na ũvumi mwingĩ, na kwĩ na fake news mbingĩ, na kwĩ na mwananganĩo mwingĩ wa masyĩtwa, no mũkwĩw'a marediũnĩ, na kũu nthĩnĩ ya social media, ũvoo mwingĩ ũneenwa Masakũ ta kũvĩe. Ũkethĩa mwĩw'a mawasya TV-nĩ, marediũnĩ, propaganda nyingĩ, mũkew'aa Masakũ ta kwĩ kĩndũ kĩthũku kĩendee. Nĩenda ũneena ũmũnthĩ nĩ vaa sokonĩ wa Kathana. Silikalĩ wa Machakos County wĩ imara. Asya ningĩ ngavana ata? Ĩvindanĩ yĩĩ mbasarĩ tanengane very transparently. Tanengane na nzĩa ya umĩlu, o tondũ toosie masyĩtwa ĩkomanonĩ ya andũ, tooka ũsoma checks ĩkomanonĩ ya andũ, nĩ kenda andũ ene mew'e kana ala manewa na ala mausũĩtye fomu na ala deserving. Ithyĩ vaa Kangundo West, tĩasya syana ila sya apply bursary inengawe syo, ikaendae ũvĩndũa. Na ovisi wakwa, nye na ta MCA wenyu, nĩnĩlyaĩtye, nũndũ wĩa wakwa nĩ wa oversight. Ngalilya kana syana ila syausũsya nĩsyo beneficiaries. Na mwei wa thanthatũ ve proposal tambatye kĩnandũ kyu kĩvike ta milioni 200. Kwoou, nĩtĩkwĩkwatya syana ila tĩkoka osa ona ikethwa mala elĩ kwa ila tĩosete. Kana mwĩasya ata? Ngavana ongele mbesa kana ndakongele? Mbesa sya kĩsomo syongelwe. Nĩmũkwĩtĩkĩla? Nĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, andũ 23 nĩmaendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5, ĩtina wa mbanga ya lelũ ĩla yoosie mathayũ ma andũ 10 kũya Katangi kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Minista mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Daniel Yumbya, nĩwaelesya kana andũ thanthatũ nĩmaiitiwe na metĩkĩlw'a kwĩnũka. Aiweta kana ve ũmwe ũla ũendee kũtetea thayũ wake nyũmbanĩ ya ICU. Nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, aineena nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩkũendeea kwaĩlya ũiiti nĩ kana kũsũvĩa ene nthĩ kũu mateleva maikũlw'a methĩwe ngũnũ kavindanĩ kala me malelũnĩ. Livoti yake Angelina Musee. Mbanga ĩla ĩkĩtĩkie mũthenyanĩ wa ĩyoo na kũaa andũ 10, yu mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi na minista wa ũiiti Masakũ Daniel Yumbya na ene ianda maũndũnĩ ma ũkui nĩmatambũka sivitalĩnĩ wa Masakũ Level 5 kũmona awau na ala manavonokie mbanganĩ ĩĩ. Mũndũ ũmwe nĩwawetwa kwĩthĩwa e katĩ wa hali nzũku vala ũendee kũiitiwa nyũmbanĩ ya andũ ala avinyĩĩe mũno kana ICU, na ũngĩ nĩwawetwa kwĩthĩwa aĩlĩte ũthamĩsw'a sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta mũsyĩnĩ wa Ilovi, na angĩ elĩ nĩmaendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5. For sure, healthcare in this county is well improved. We are going to take care of the patients and we are not going to have them pay any single cent. It pains me when I see somebody seated somewhere within the national government interfere with the devolution funds. We need to pay people working here well so that we retain them, they don't look for jobs elsewhere. If these specialists were not here, Doctor Yumbya, what could you have done? Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi eneena ĩtina wa kũtambũka sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5, nĩwaweta kana silikalĩ sya kaũnti nĩsyĩyovete kavyũ kũlĩ kwaĩlya maũndũ ma ũiiti na silikalĩ ya katĩ nĩyaĩlĩte kũkwata mbau silikalĩ sya mĩtiũko nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa ũiiti. We need to ensure this facility is as clean as it is, as you are seeing it. We need to ensure sustained and reliable medical supplies for them to work. But without money, our personnel within all our healthcare facilities across this county, Level 5 included, will tend to think the governor doesn't want to pay them well. Somebody will think the governor doesn't want to have a sustained medical supply, yet it is the funds that are not available. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kũlũnga maũndũ ma speed governor na maũndũ ma lelũnĩ Edward Gitonga nĩwatũla mũtĩ mũvea wa NTSA kwa kũlea kũũngamĩa maũndũ ma malelũnĩ kwaĩlya ũsesei kwĩ ene nthĩ vala waweta kana ngalĩ ĩĩ na ĩla ĩkie mbanga mũthenyanĩ wa ĩyoo ndĩnaĩ na speed governor. Preliminary finding inasema ya kwamba hii gari ilikuwa imebeba mizigo mingi sana juu. Ilikuwa imebeba makaa gunia 30. Niliweza kupokea simu kutoka one of the road users. Akaniambia, "Hii gari imenipita dakika 1 na ilikuwa mbio ya juu." Naweza kusema hapa without fear or favor ya kwamba hiyo gari ilikuwa imefanya speed ni kwa sababu I have managed to obtain the report yake ya speed governor. Iling'oa gavana yake tarehe 2 mwezi wa pili, haijakuwa ikienda na gavana. Kwa hivyo kidhibiti mwendo yake iko hali mbaya. O na wĩ vo, David Kiarie, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ũsesei wa lelũnĩ, nĩwaweta kana mbanga sya lelũnĩ nĩsyĩkinyĩte mũno, aitũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũkomeea wĩa woo. Ngilivoti ya Vilingi wa Na naomba rais, manake wakati ule mwingine nilikuambia and nothing has happened. We must declare road carnage as a national disaster, kwa sababu every day we are killing people. Lorries are killing people. Na nikakwambia, Murkomen ashalala, ashakula pesa, umuondoe. Because we are not going to continue killing our people ati na tunyamaza. We are the people who formed NTSA. The time of us saying NTSA should be disbanded is now, because they are not doing anything. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Angelina Musee nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wakati mwingine, ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine, ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati, wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga, ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister. Tusort ngori zako. Next time, panga line. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Hebu amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na ako kwa simu the whole time, hata haangalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame? Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake, watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha? Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Mũsili mũnene wa makoani vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Martha Koome, nĩwaweta kana nĩmekũkwatĩanĩa na mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkitana na maũndũ ma ũlũsani. Koome, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũtongoi na aki, nĩwaweta kana ũlũsani nĩwĩthĩĩtwe wĩ kĩsiĩi kĩnene kwĩ ene nthĩ kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ. Aiweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana nĩmaminana na ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwakũlya ene ianda kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũkitana na ũlũsani, na ũla ũkũweta kana nĩwĩkinyĩĩte mũno na syĩko ii nĩsyĩthĩĩtwe mũisyo mũnene kwĩ ũsesei wa nthĩ ya Kenya. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Mose. Koome, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa nzama nene ya maũndũ ma ũũngamĩi wa ũthũkũmi na aki, kana National Council on Administration and Justice, nĩwaweta kana nĩmekĩte mawalany'o ĩmbya na ala makũvikĩĩa kũkitana na ũlũsani vala kĩla mũvĩa ũkũvikĩĩa kũkonw'a. We have taken cognizance of the fact that we all collectively are bound to promote the constitutional values of accountability to the people of Kenya. We are also concerned that corruption persists as a complex national challenge and sustainability threat, that corruption continues to compromise public institutions and to adversely impact on the service delivery and economic growth. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa ĩkomano ya nzama ĩĩ, Koome nĩwaweta kana ũlũsani nĩwĩkinyĩte mũno na kũtuma ene nthĩ malea kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte kuma kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩselikalĩ. We also acknowledge that a large body of work has already been done to develop some policies, legal and administrative reforms on the fight against corruption, and to ensure that there is accountability in each of the agencies. Reaffirming the justice sector's resolve and continued commitment to scaling up efforts to combat corruption and reverse adverse impacts on the society. Noting that despite the series of the critical interventions undertaken to combat corruption, over time, the vice continues to evolve, hence the need for new approaches to address it. Nzama ĩĩ nĩyetĩkĩlana na kwaĩlya maũndũ ma ũũngamĩi na ala makũvikĩĩa kũkasa kakanda maũndũnĩ ma kũkitana na ũlũsani kwa kũlũnga vanene ngalĩko ĩla ũlũsani wĩkinyĩte mũno na kũkitana naw'o. We therefore resolved to galvanize our collective efforts to provide strategic and focused leadership boldly and decisively in the fight against corruption. We resolve to prioritize systems and processes that will examine all the justice sector agencies and help them to identify corruption risk areas and to take remedial measures to seal opportunities for corruption. Kavindanĩ kau, minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwakũlya ene ianda kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kũkitana na ũlũsani na ũla ũkũweta kana nĩwĩkinyĩte mũno, na syĩko ii nĩsyĩthĩĩtwe mũisyo mũnene kwĩ ũseseĩ wa nthĩ ya Kenya, vala wenda mĩvĩa yonthe kwĩyova kavyũ ũkũlĩ na kũatĩĩa mĩao nĩ kana kũkitana na ũlũsani. We should, as a country, start shifting from fighting corruption as just a vice, as a moral vice, but look at it as a national security and national sustainability threat. Number two, the centerpiece of our constitution is the Bill of Rights. Is the Bill of Rights. And this Bill of Rights is the most, I think, one of the most progressive, putting together all the three generations of fundamental rights and freedoms together, which many countries have avoided. A constitution with enforceable socio-economic rights, which are supposed to improve the livelihoods of the people of Kenya. So corruption strikes at the heart of the constitution because it undermines the realization of the Bill of Rights, especially the socio-economic rights that are so central to this constitutional order. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, asya mangavana ala manasakũĩtwe mũonza ma aka ungu wa ikundi yoo ya G7 nĩmaendee kwĩthĩwa na ũthũkũmi mwaĩlu. Mwene kĩvĩla wa mangavana ngalĩkonĩ ĩngĩ, na ũla nĩwe ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, nĩwathuthya aka meyumĩlye kũkitĩa myanya ya ũtongoi aienda namba ĩsu yambate ĩtw'ĩke kwa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100. Nake ngalĩkonĩ ĩngĩ, President William Ruto aiweta kana nũkwĩthĩwa aiendeea kũmakwata mbau. With the seven governors now, and you see how we have come together to support each other, to start the G7. Yeah? We just don't want to remain the G7. We want to be more than that. And the number we are looking at next elections is to have 16 women governors, because we have seen what women governors can do. Yeah? It's not that our male counterparts cannot, they are not hard workers, but, you know, we are different. If you give me 1,000 shillings, I will utilize it very well, because maybe my priorities are different. Women governors pre-launched the G7 strategy. The plan aims to empower and support the seven female governors in demonstrating efficient and strategic governance within the devolved structures, a crucial approach to ensure the successful implementation of our plan is women's economic empowerment and financial inclusion. Your Excellency, it is our hope, with leaders like Gladys Wanga, Cecily Mbarire, Susan Kihika, and all the other female governors, and Wavinya Ndeti, who are here, that will set an example that will help us achieve in elected governor's office 30% of women governors in the next election. I want to tell the G7, our great women governors, that you have my support as you do the wonderful job that you are already doing. You are my support, women governors. You guys are doing a wonderful job. Twelekele kauntinĩ ya Kitui, minista mũvĩanĩ wa itheka na kwĩana kwa masoko silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Frederick Kimanga, vamwe na MCA wa wodi ya Kaui, Gabriel Munyao, nĩmanengane mũlati wa maũndũ ma ũtheu ũla ũkwakwa sokonĩ wa Kabati wa kĩmanzi kya silingi milioni 6 kwĩ contractor ũla ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wa mũlati ũsu. Maineena na Mũtongoi TV, nĩmenda ene nthĩ sokonĩ wa Kabati kũkwatĩanĩa na contractor vamwe na athũkũmi make na kũmanenga ĩvinda ĩvũthũ ĩla ũkũtwaĩĩsya ũthũkũmi, vala waweta kana soko wa Kabati nĩ ũmwe wa soko ila siendee na kwĩana kwa mĩtũkĩ kwa kwĩthĩwa na ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na nĩkyo kĩtumi kĩnene ũnengiwe mwanya wa mbee wa kwakwa kwa mũlati ũsu. Livota witũ kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, ena maũvoo asu kwa ũliku. Minista wa itheka na kwĩana kwa mataoni vaa kauntinĩ ya Kitui, Frederick Kimanga, na MCA wa Kaui, Gabriel Munyao, nĩmanengane mũlati wa kĩmanza kya silingi milioni 6 kwĩ contractor ũla ũkwaka kũndũ kwa kwĩtetheesya ene nthĩ sokonĩ wa Kabati, ũla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Maineena na andĩki ma maũvoo, nĩmenda ene nthĩ kũnenga contractor ũsu ĩvuso nĩ kenda avikie na kũthũkũma ate kũvĩngĩĩswa. Project ya a sanitation project, ti choo, nĩ sanitation project, nũndũ ĩtha yĩna components mbingĩ. Project ĩno ĩsponsetwe nĩ county government yĩ mwamba na Water Sector Trust Fund. Tondũ twaweta ũso, soko wa Kabati nĩ fast developing, na twĩna programs ingĩ. Ta yu nĩtũendee kwĩka land use plan, ambaye oyu yĩ 90% completion, nĩ kũtwawa kũya cabinet assembly, ĩkenda ĩsĩ ĩthĩa mũsyĩ wa Kabati nũplanĩtwe nesa. This project nĩ mũthemba wa choo kana vandũ va ũtheu. Vethĩwa na syoo ilĩ sya aũme, syoo ilĩ sya aka, mbavu ya aũme, mbavu ya aka, na choo kya andũ ala disabled, na matangi ma kĩw'ũ ana ĩũlũ, na nĩvekwĩthĩwa na katuka, na nĩvekwĩthĩwa na solar heating system ya kĩw'ũ. Ilovia sya kwaka mũlati ũsu syumiswe kũla kwĩ ikundi ya Kenya Water Sector Trust Fund kwĩsĩla silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ilovia ila ikwaka syoo, mbavu vamwe na matangi ma kĩw'ũ sokonĩ ũsu wa Kabati. Nĩtũkwĩthĩwa na kũvanda mĩtĩ vano 80 kuma Ministry ya Urban Development. Also nĩtũkwĩthwa na kwĩka beautification ya area ĩno, wĩsĩ ĩthĩa nĩ vaseo, nĩ vavande mĩtĩ nesa. Nĩ garden nzeo na mbanake na vandũ andũ matonya kũthũmũa. Kwĩanana na contractor ũla ũnengetwe kandalasi, nĩwaweta kana wĩa ũũ wĩkua mĩthenya 60 na kũmina mũlati ũsu na kũũnengane kũla kwĩ ene nthĩ. With the time that I'm been given, I hope I will take less than 2 months, if you allow me. I'm ready to start it tomorrow. Setting out. Na nĩkũlasya mũndũ wa tukutuku, nĩmũnengae wĩa, mamwe mwĩte nambĩa, ndethũkũma. So ile nimesikia watu wa locals wakisema wanataka kubeba ile mchanga, akina mama, tuko pamoja na nyinyi, tafanya kazi na nyinyi. Mimi ni mtoto wenu, na wale watakuwa wanauliza kazi hapa ni ndugu na dada zangu. Vala nake Gabriel Munya, MCA wa Kaũ, aweta kana kĩtumi kya kũsukuma mũlati ũlike sokonĩ wa Kabati kumanĩte na kwĩthĩa soko ũũ wa Kabati wĩanĩte kwa mĩtũkĩ na kwĩthĩa wĩna ene nthĩ aingĩ vala nyũmba sya ũtheu ikwendekana kwa mĩtũkĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nũkũendeea kũthũkũma na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kenda soko ũũ ũendee na kwĩkala kĩwango kya ĩũlũ na maũndũ ma ũtheu manengwe mwanya wa mbee. Project ĩno ya kyoo kĩĩ kwa kala Kabati, vanaĩ na need kwĩthĩa Kabati market yendee na kwĩana kwa mĩtũkĩ mũno vyũ. Na on average, on a market day, soko ĩna andũ around 3000 on a market day, na andũ asu onthe Maina aya matonya kwĩthĩa meanĩa isionĩ sya ene nduka kana ene mĩkaawa. Kwoou nĩtwonie nĩ ũseo tũ create teka kyoo kĩĩ kyoka, twĩthĩe na public recreation facility. Wĩse kwĩthĩa twĩna tree planting, twĩna benches ila minister waweta sya concrete kw'oko vano, na wĩse kwĩthĩa vena vandũ andũ mathũmũaa ĩla manoa nĩ kwĩthĩa soko ĩno ĩendee na kwĩana mũno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma sokonĩ wa Kabati, Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kĩtui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya National Democratic Institute yĩ mũamba na mũvĩa wa maendeeo wa Caritas ungu wa kanisa wa Katoleki nĩyatwaĩsya ũvundĩsya wa kũseũvya ngwatanĩo katĩ wa amemba ma kamitii ya ũthũi ma ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, aandĩki ma maũvoo o vamwe na makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea aki sya ene nthĩ. Nĩ ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Masaku, vala ngwatanĩo ii syathanaa kwĩthĩwa syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee na ngũnũ no kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo ũndũ ũvaĩlĩte na kwa ũtalo wa ilovia ila syaĩle. Twĩthĩĩtwe o myaka yonthe twĩ mbee kwondũ wa kũneenanĩsya na ene nthĩ ĩũlũ wa ũtongoi wa silikalĩ na ũndũ ene nthĩ maĩle kwĩtha maithũkũma na maithũkũmwa. Nĩtwĩthĩĩtwe myei 8 mĩvĩtu twĩ mũamba na NDI tũithangaasya ene nthĩ kwondũ wa kũelewa mũno ripoti ila silikalĩ yumasya kwĩsĩla ovisinĩ wa Auditor General na Controller of Budget. Nĩ kenda, nũndũ ripoti isu syumaw'a nĩ silikalĩ na nĩtweethĩie ũndũ ũmwe nĩsyumaw'a na ikwiwa nthĩ na iineenanĩaw'a, na nĩsyĩthaa inengete kaũntĩ mwolooto wa nĩ maũndũ maũ maĩlĩte kwĩka nĩ kenda wĩthĩe ũthũkũmĩthya wa mbesa sya mwene nthĩ ila syĩthaa syĩthũkũmĩthw'a nĩ kaũntĩ kana silikalĩ sya mũtiũũko nĩsyavikĩa kwĩka iyĩka ũndũ syaĩlĩte kwĩka. Twĩna chairman wa committee ya Public Investment Accounts Committee, twĩna suggestion ĩmwe katika ila projects syakwamie. Nĩona projects isu sikafomiwa assessment committee kana committee ya kũisisya, kũikunĩkĩla, isiw'e kana projects isu syeekwa kana nĩsyũtethya mwene nthĩ kana sitethya mwene nthĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ila projects itonya kũtethya mwene nthĩ nĩsyaminũkĩlĩlw'a na ila itonya kũtethya mwene nthĩ syekana nasyo, wĩse kwĩthĩa twĩna na mbesa sya mwene nthĩ, nĩ kwĩthĩa imwe sya projects ino syambĩĩtwe kĩsiasa. Mwene nthĩ akakwata ũunĩko wa ilovia syake ila waumisye ta koti na syanenganwe kũka kũmũthũkũma, ũkeetha syamũthũkũma kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Eetha nĩ vata eĩ naw'o, ũkĩtha vata ũsu nĩwaũa mũio ũsu. Mavinda maingĩ nĩtũkwĩthĩa mbesa nĩsyatũmĩiwe, ĩndĩ vata ũla mwene nthĩ waĩ naw'o, vata ũsu ndaaũa, vata ũsu nĩ mbesa ila syake wanenganie itũmĩwe, syatũmĩwa kwa nzĩa ĩtaĩlĩte, kana mũradi ũla ũkwĩkawa weekwa na watiĩlwa katĩ, kana weekwa kwa nzĩa nzũku na wathũka atambĩte kũũtũmĩa. Maũndũ asu katĩ nĩmo tũsiasya te shirika, nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwakwata ũunĩko kumana na malĩ yake ĩla ũnengete silikalĩ ĩtũmĩe.